Hai sahabat Kata Tahu, kembali lagi bersama Kata Tahu, beragam informasi yang kami sajikan untuk Anda. Arti mimpi menikah lagi padahal sudah punya suami, apakah pertanda baik? Pernahkah kamu bermimpi menikah lagi padahal sudah punya suami? Apakah itu berarti kamu tidak bahagia dengan pasanganmu ataukah ada makna lain di balik mimpi tersebut? Yuk simak arti mimpi menikah lagi padahal punya suami menurut Primbon Jawa. Primbon Jawa adalah salah satu kitab ramalan yang berasal dari budaya Jawa. Primbon Jawa mengandung berbagai macam tafsir mimpi, ramalan nasib, petunjuk hari baik, dan lain-lain. Berikut ini telah kami rangkum beberapa arti mimpi menikah lagi menurut Primbon Jawa versi Kata Tahu. 1. Mimpi menikah lagi dengan suami. Mimpi ini merupakan pertanda buruk bagi kamu dan suamimu. Selain itu, mimpi ini bisa berarti bahwa suamimu akan sakit atau mengalami kesulitan dalam mencari rezeki. Mimpi ini juga bisa berarti bahwa hubunganmu dengan suamimu akan mengalami masalah atau konflik. Kamu harus lebih sabar, pengertian, dan mendukung suamimu dalam menghadapi situasi ini. Mimpi menikah lagi dengan orang lain. Mimpi ini merupakan pertanda baik bagi kamu dan suamimu. Menurut Primbon Jawa, mimpi ini bisa berarti bahwa kamu akan mendapatkan keberuntungan atau rezeki yang tidak terduga. Mimpi ini juga bisa berarti bahwa kamu akan mengalami perubahan atau transisi yang positif dalam hidupmu. Perubahan ini bisa berupa kenaikan gaji, promosi jabatan, peluang bisnis atau kesempatan belajar. Kamu harus bersyukur, berbagi dan memanfaatkan kesempatan ini dengan baik. 3. Mimpi menikah lagi dengan mantan. Mimpi ini merupakan pertanda netral bagi kamu dan suamimu. Mimpi ini bisa berarti bahwa kamu masih memiliki perasaan atau kenangan yang belum terselesaikan dengan mantanmu. Selain itu, mimpi ini juga bisa berarti bahwa kamu ingin membandingkan suamimu dengan mantanmu. Kamu harus lebih bijak, realistis, dan fokus pada hubunganmu yang sekarang. Jangan biarkan masa lalu mengganggu kebahagiaanmu yang sekarang. Itulah tadi arti mimpi menikah lagi padahal punya suami menurut Primbon Jawa versi Kata Tahu. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya guys.